Bueno, mi nombre es Jaiverso Escalona, alumno de segundo año, sección B, y yo le vengo a hablar sobre la pesca en Venezuela. Concepto de pesca. La pesca se puede definir como una actividad mediante la cual realiza el hombre para realizar la captura masiva de peces, así como de deporte o con un fin comercial. La pesca en Venezuela. Nuestro país presenta agua salada y agua dulce, la cual, por lo tanto, la pesca es una actividad que se realiza con frecuencia y en muchas zonas. Entre sus especies tenemos el bagre, la sardina, el atún, el langostino, el camacho, los moluscos, entre otros. Es importante resaltar que Venezuela es el país más pesquero en el Caribe Atlántico. ¿Dónde comenzó la pesca en Venezuela? A finales del siglo XX y a principios del siglo XXI, específicamente en los años 40, en el Golfo de Venezuela, la cual fue visitada por turistas extranjeros, quienes llegaron con la intención de presenciar la belleza de nuestros mares. Zonas pesqueras de Venezuela. Entre sus zonas tenemos los roques. No es el más grande ni el popular del país, sino de todo el planeta. Zona occidental. Es la segunda zona más importante y se centra en el lago de Maracaibo. Zona oriental. Es la zona pesquera más grande por poseer grandes cantidades y variedades de peces y por destacar varios estados como Anzoátegui, Sucre, Delta del Orinoco, Golfo de Paria, entre otros. Zona central. Se centra en el estado Falcón. Posee una baja densidad continental, la cual es considerada como la zona pesquera menos pesquera del planeta. Isla de Margarita se localiza en el estado de Nueva Esparta, limitando con el mar Caribe y por ser visitada por turistas extranjeros. Agua dulce. Entre sus estados están el Golfo de Paria, el lago de Valencia, el lago de Maracaibo, entre otros. Los llanos. Esta es la zona con mayor cantidad de peces. Entre sus ríos más importantes tenemos el Orinoco y el Apure. Beneficio de la pesca en Venezuela. Entre sus beneficios están, nos da un gran aporte a la humanidad, nos da mucha salud considerablemente, nos ayuda a sustituir considerablemente con otros alimentos que no tengamos en este momento. Bueno, espero que les haya gustado mi video. Muchas gracias.